Nou bilten nouvel pour sa Zedi le 21 Zilyet. Bonswar e byenveni pour swiv nouvel. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, lotorite bann diferan lazans ki enplike pour regilariz biznes vann manze dan pti bis pe al travay lo nouvo polisi ki pou donn direksyon lo lavenir sa bann biznes. Lasosyasyon ki regroup bann lesbyenn, omoseksyel, biseksyel, transeksyel e lezot oryantasyon seksyel, LGBTI Seychelles, i zwenn avek Prezidan pour diskit diferan size ki pe afekte dimoun avek sa bann oryantasyon seksyel. Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, pe al ganny ranplase avek en nouvo divizyon kot Minister Ledikasyon. Touzour dan nouvel nasyonal, group bann madanm dan Lasanble Nasyonal in ozordi vizit lekol eksepsyonnel e sant zanfan ek problenm tande pour diskit bann defi ki zot annan e vwar ki mannyer konman manm Parlman zot kapab donn zot soutyen. En delegasyon Kenyan ki isi pour 3 zour in dir ki zot pe aprann ki mannyer pour amelyor zot lendistri lapes. Annou aprezan swiv bann detay. Bann dimoun ki vann manze dan pti bis lo later gouvernman pe ganny ankouraze pour rektifye bann defayans ki lotorite in met a zot latansyon avan ki gouvernman i pran en desizyon defini lo lavenir sa sekter vann manze dan pti bis. Sekreter Prensipal pour Later, Muriel Morgan, Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz, Angélique Appo, ek Steve Denis, zofisye lasante piblik, in dir dan en konferans lapres apremidi ki zot in konplet rapor en survey lo biznes vann manze dan pti bis, sa ti fer ant le 31 Mars ziska le 5 Me. En komite pe al ganny etabli ki pou travay lo nouvo polisi vann manze dan pti bis. I annan 82 biznes vann manze dan pti bis oubyen food van parey nou dir. 44 i an operasyon, kat i lo Praslin e larestan i lo Mahé. Sa i enkli bann ki dan lakour lekol. Zot tou, zot annan en license ki permet zot vann bann manze leze, parey burger, sandwich, konman legzanp. Sa bann food van pa devret reste stasyonnen e bann lotorite i egzize ki zot swiv bann kriter lasante piblik. Zofisye lasante piblik, Steve Denis, dir ki bokou sa bann demann pa pe ganny respekte. I annan bokou food van ki zot annan bann food handlers ki napa en certificate of fitness. I annan food van ki pa pe respekte zot kondisyon prior to license, kot zot pe fer heavy meals dan food van, akoz normalman tou food van zot sipoze annan en food list ki zot sipoze pe abide to. Me nou'n zwenn en bon pe ki pe fer bann heavy meals in the like curry, stew. I annan food van ki'n ganny extended without planning permission. Apre, i annan bokou ki annan bann debris osi ki zot pe kit li dan zot vicinity zot food van. Ki nou pe fer la, nou pe fer en standard letter ki nou pou distribye avek tou food van, ki pou adres tou sa bann problenm. E i annan bann ki'n ganny dir verbalman, e nou donn zot en dele letan pour rektifye zot bann problenm ki zot annan. So, i annan follow-up visit ki nou pou bezwen fer. Sekreter Prensipal pour Later, Muriel Morgan, i dir ki gouvernman napa ase later pour met a dispozisyon bann operater food van. I pe ankouraz dimoun prive pour antre dan biznes lwe later avek bann ki anvi konmans en biznes vann manze dan pti bis. Nou, nou welcome sa e nou demande pour plis dimoun osi ki annan bann later prive dan bann lokasyon ki en pe prime. I en nouvo loportinite pour ki nou fer li en truly public-private partnership, but the partnership privately pa zis avek bann gro biznes. Bann endividi osi i kapab partisipe dan en public-private partnership avek gouvernman pour asiste lezot. Toulede kote i gannyen. Dan survey ki'n fer, i annan later gouvernman dan selman kat distrik pour kapab fer biznes vann manze dan pti bis, 16 plas pour 73 nouvo laplikasyon. Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz Sesel, Angélique Appo, in dir zot pou bezwen revwar bann laplikasyon. E sa pe propoze pour reetabli sa komite food vending ki oparavan ti pe operate anba Public Health. So nou pou etabli li anba sa e nou pou bring on bann stakeholders pour nou kapab assess e revwar sa 73 aplikasyon ki nou annan. Dezyenmman, nou pe al revwar polisi pour food vending ansanm ek tou stakeholders, aranz bann kondisyon kot fodre amelyore, nou pou amelyore. E osi, nou pou fer en legzersis pour met bann kriter an plas lo ki mannyer bann nouvo food van pou ganny assess e score. e nou bezwen get konsekans dan tou laspe, finansyerman, lo kote transportasyon, lo kote later. So nou bezwen al konsilte bann stakeholders avan nou kapab pronons nou lekor lo la, e pour nou kapab fer en desizyon ki aktyelman reel. Reprezantan lasosyasyon ki regroup bann lesbyenn, ge, biseksyel, transseksyel e lezot oryantasyon seksyel, LGBTI Seychelles, in zwenn avek Prezidan Ramkalawan, kot zot in ganny loportinite eksplik Prezidan lo diferan size ki pe anpes dimoun avek en diferan oryantasyon seksyel ou menm zanr oubyen gender ganny aksepte parey nenport ki dan lasosyete. Parmi bann size ki zot in diskite, se posibilite pour bann koup menm seks kapab adopte zanfan, pour zot osi annan swa pour met gender ki zot oule lo zot kart idantite e akse ki zot annan avek tretman pour HIV AIDS. En lot size ki zot in koz lo la, i konsern bann koup menm seks ki'n marye legalman aletranze, me isi leta sivil pa rekonnet sa maryaz. Nou war souvandfwa, i zis ki dimoun dan servis piblik, petet zot menm zot pa tro konnen sa ki lalwa i dir, e fodre zot ganny en pe sa training pour zot konpran. OK, fodre zot pa blok en dimoun zis akoz zot loryantasyon seksyel. Nou, nou'n koz plis lo dimoun ki zot deza marye, par egzanp, zot marye aletranze e zot vin la avek zot partner, swa zot Seselwa tou zot de, ouswa i enn ki expat e enn ki Seselwa. E maryaz i deza recognized internationally, selman zot le sa recognition isi Sesel, lo teritwar Sesel. E sa, Prezidan in dir dan lalwa, napa okenn keksoz ki bloke sa. I zis a matter of pour gete dan Civil Status Office pour war ki zot ganny akse avek bann dokiman ki neseser. Dan dernyen konferans lapres ki Prezidan ti fer, i ti dir ki i ti koz kont okenn krim laenn ki ganny fer anver kominote LGBTI. E in osi dir ki nou pa devret osi donn sa lenpresyon ki Sesel i en pei ki annan zis hate crime ki arive. Dan enn bann ansyen press conference osi, i ti menm dir ki i annan posibilite kekfwa fer en deba nasyonal lo serten bann revandikasyon group LGBTI. Ki zot perspektiv lo la? An term annan en diskisyon nasyonal lo sa ki nou pe vin devan avek, nou pa krwar i en keksoz ki fodre met pour national referendum, for example, pour vote, akoz i en size drwa imen. E drwa imen se en keksoz ki tou dimoun kapab aksepte, i kapab konpran sa konsep. Ler gouvernman i dir sa, i akoz zot le ki lepep deside, se zot fason pour dir, pa gouvernman ki bezwen konmans tou zafer. Fodre ki nou, nou vin devan. E se akoz sa nou'n fer sa meeting ozordi. An term vyolans e hate crime, i vre ki pa en size ki vreman en problenm isi Sesel. Tou dimoun zot konnen ki lavyolans i pa akseptab. Tou dimoun, si i annan bann case, zot konnen ki zot pe fer dimal. Sa ki nou war plis se zis petet cyberbullying, comments ki fer online, e sa i kapab annan bann negative impact lo bann zenn sirtou. So akoz sa nou le travay avek Ministry of Education pour travay against anti-bullying, especially online. Zwer basketball profesyonnel Abdel Silla in osi bomaten zwenn avek Prezidan. Zot in diskit lo mannyer pour amelyor spor Sesel e lo karyer profesyonnel aletranze. Abdel pe zwe basketball Lafrans avek klib Hermine Nantes. Plis detay taler dan Nouvel Spor avek Jefferson. Lakonpannyen L'Union Estate i ekspekte fer en seri travay lo son sit byento pour donn bann viziter plis sa leksperyans kiltirel. Se Konsey Minis ki'n aprouv sa bann travay pandan son rankont yer ki Prezidan Ramkalawan in prezide. Sa konsey in osi pran desizyon pour met azour lalwa konservasyon e adaptasyon klima. Pandan son rankont yer, Konsey Minis in aprouv prozedlwa lo Trust Konservasyon e Adaptasyon Klima 2022. Sa lalwa ti vin an fors an 2015 avek bi fasilit lagreman lesanz det, sa i sa lagreman Debt for Nature Swap, kot Sesel in donn son langazman pour idantifye e zer efektivman 30% son teritwar maritim koman bann teritwar proteze. An retour, Sesel pou ganny en benefis dan restriktirasyon son det. Ti atraver sa lalwa ki Lorganizasyon Konservasyon e Adaptasyon Klima, SECAD, ti ganny etabli. Sa prozedlwa pe propoz lamannman dan sa lalwa pour adres bann defayans lezislatif e pour met li azour. Konsey Minis in osi aprouv en seri travay ki lakonpannyen L'Union Estate pou fer lo sa landrwa avek bi donn bann viziter valer pour larzan, anmenmtan demontre leritaz Sesel e promouvwar leksperyans kiltirel lo sa sit. Touzour pandan son rankont, Konsey Minis in ganny en kontrandi lo lenplimantasyon paspor biometrik ki permet Sesel negosye avek serten pei pour ki bann Seselwa pa bezwen rod viza pour antre dan sa bann pei. I pou osi annan bann laspe sekirite ki pli avanse. Se ver Novanm sa lannen ki sa nouvo kalite paspor i ekspekte ganny enplimante. Divizyon Karyer Progresyon Ledikasyon Tersyer i non nouvo divizyon ki pe al ranplas Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD. Sa i apre ki Konsey Minis in aprouve pour dizoud sa lazans semenn pase. Bann responsabilite ki sa lazans ti pe desarze, serten pou tonm anba Minister Lanplwa e larestan pou tonm anba Minister Ledikasyon. Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen ti vin an egzistans an 2014. Sa ti apre restriktirasyon dan Konsey Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, NHRDC, pour li vin en lazans. Sa lazans i promouvwar devlopman resours imen dan pei pour amelyor bann skills ki travayer i annan, anmenmtan ogmant lakantite travayer kalifye. Sa i swa atraver zer bann labours ouswa asiste e konsey gouvernman dan bann desizyon konsernan resours imen. Se Merkredi semenn pase ki Konsey Minis ti aprouv kreasyon en nouvo divizyon pour ranplas sa lazans. Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Lesperance, i dir ki sa desizyon pou fer zot pli byen kordin sa bann seksyon dan en fason efektiv. Kot Minister Ledikasyon, nou konnen pour dir letan nou get mannyer ki nou disemin lenformasyon avek bann zanfan etidyan ki pou al scholarship, e nou vwar pour dir bokou sa bann travay i ganny fer par Minister Ledikasyon. Me letan ou regard en travay ki ANHRD ti pe fer, 96% zot travay ti baze avek administrasyon pirman scholarship. Se letan nou'n vwar pour dir, be, pourkwa pa pour nou dan ledikasyon, nou annan bann bout ki konsern scholarship, parey karyer e kominikasyon, e pourkwa pa sa ti kot ledikasyon, pourkwa pa nou met sa ansanm, e osi vwar nesesite ki plasman bann etidyan, letan zot sorti dan S5, ki pou al dan pos segonder, e menm ki al liniversite e A-level. Pour sa, pour nou, i pou pli fasil pour Minister Ledikasyon kordin sa bann aktivite, akoz tousala i deza kot ledikasyon. Sa divizyon pou annan trwa seksyon. Seksyon kominikasyon e karyer ki pou promouvwar e konsey bann etidyan lo bann loportinite letid e donn zot sipor lo lekol ki zot swazir depi nivo segonder ziska liniversite. Seksyon sant profesyonnel pour ledikasyon tersyer ki pou kordin e gid plasman bann etidyan dan bann sant profesyonnel. E seksyon ladministrasyon labours ki pou responsab bann labours. Sa divizyon pou tonm anba Departman Devlopman Sekter Ledikasyon. Pou osi annan de nouvo komite ki pou ede avek bann travay seleksyon e administrasyon bann labours. Vi ki nou annan sa de nouvo seksyon ki'n ganny kree, enn pour regard plasman etidyan lo kote tersyer e sant profesyonnel, nou pou annan en komite ki pou regard sa zafer ki nou apel seleksyon. Li pou osi ganny kree e pou ganny fer sir ki bann desizyon ki ganny pran, i ganny fer dan en fason kordine. E osi pour ladministrasyon scholarship, pou annan lot komite ankor ki pou ganny kree, e li pou fer sir ki letan nou annan bann laplikasyon, e sa i ganny vwar dan en fason kler e transparan. Minister Ledikasyon, li, dan nou propozisyon ki nou met devan kabine, se ki pour sa vin an lefe, se nou bezwen dizoud, dissolve, se the ANHRD Act of 2013. Se sa osi nou'n aprouve, e aprezan nou pou met en pti komite ansanm pour nou travay, pour nou dissolve sa Act, e sa pou ganny prezante avek Lasanble. E once sa ganny prezante avek Lasanble, la sa bann mezir ki pou ganny aprouve pou vin an efe. Kabine in osi aprouve pour ki enn sa bann fonksyon ki ti avek ANHRD pou ganny transfer anba Departman Lanplwa. Sa i annan pour fer avek devlopman resours imen e planifikasyon resours imen pei. Nou bezwen kree en nouvo divizyon dan Departman Lanplwa ki pou apel Policy Planning and Human Resources Division. E li i pou ganny entegre dan en seksyon, sa seksyon Policy Planning ki deza an egzistans dan departman. Donk, la prezan i pou annan trwa seksyon anba sa nouvo divizyon. I pou annan sa de nouvo seksyon, Human Resource Development ek Human Resource Planning. Apre, i pou annan sa seksyon Policy Planning and Monitoring and Evaluation Section ki deza la. Pour le moman, i annan en pe travayer sa lazans ki baze kot Minister Ledikasyon e en pe ki ankor pe travay kot biro ANHRD ki ti bouz Bel Eau resaman. E letan sa lazans pou dizoud, bann travayer seksyon resours imen pou ganny transfer kot Departman Lanplwa, e sa ki tonm anba seksyon labours pou tonm kot Minister Ledikasyon. Msye Lesperance in dir ki personn pa pou perdi zot plas travay dan sa restriktirasyon. Parey ou konnen, Madanm Laurie Cool, li ti pe ansarz the whole ANHRD, ki ti enkli administrasyon scholarship avek the HRD element. Pour le moman, nou ankor pe diskite, dapre, akoz ANHRD pa ankor dissolve li. Nou ankor pe, parey mon ti pe dir, nou set nou komite, nou travay pour nou vwar ki pli byen fason pour fer sir ki nou akomode tou bann staff ki deza kot ANHRD, ki mannyer zot ganny plase. E pour le moman, okenn desizyon pa ankor ganny pran, e savedir, i ankor pe fer son louvraz konman CEO ANHRD pour le moman. Savedir nou pou fer sir ki personn pa perdi zot louvraz. Letan nou'n fini repeal sa pour CEO pour nepli egziste li, savedir i ava ganny absorbe dan enn sa de minister. Group bann madanm dan Lasanble Nasyonal in vizit lekol eksepsyonnel e sant pour bann zanfan ki annan problenm tande ozordi. Bi sa rankont i form parti progranm sa group madanm pour sa lannen pour pas en pe letan e enterakte avek bann ansenyan e etidyan e vwar ki mannyer sa de lekol i fonksyonnen lo en baz toulezour. Se Madanm Regina Esparon ki chairman group madanm dan Lasanble Nasyonal e in dir ki sa vizit in osi ed zot konn pli byen defi ki sa de lekol i fer fas avek pour zot kapab aport zot soutyen pli byen. Sa i kapab atraver anmenn kestyon oubyen mosyon pour sansibiliz gouvernman pour kapab rod solisyon pour sa bann problenm. Vizit ti konmans kot lekol eksepsyonnel Roche Caiman. Kot lekol eksepsyonnel, letan nou'n fer vizit, nou'n dekouver ki i annan serten problenm e i annan serten mekontantman parmi bann staff. En kestyon ki mon kapab met devan, se ki, en size mon kapab met devan, se ki parey bann staff i santi letan zot pe ganny training, malgre zot pe fer training 2 mwan, 3 mwan, me selman at the end of sa training, zot ganny zis en pti sertifika attendance. Konmsi zot santi pour dir sa zefor zot pe mete la, i pa pe ganny valorize li menm li, parey pour bann teachers dan lekol normal. Zot santi pour dir zot pe ganny, mon kapab dir zot pe ganny rezete. Konpran? Zot santi zot ganny kit deryer. Epi en lot challenge ankor ki nou'n dekouver avek lekol eksepsyonnel, se ki letan VTC in fermen la, in kree en defi pour lekol eksepsyonnel, parski letan zanfan i ganny 16 an dan lekol eksepsyonnel, i bezwen otomatikman, i annan sa exit criteria pour li al kot VTC. Me avek sa problenm kot VTC pe al anba renovasyon, sa in kree deza sa mankman ki fer ki zot war zot avek zanfan ki'n sot 16 an, ki zot in bezwen retenir, e la sa lannen, alafen sa lannen osi, i pou annan zanfan ankor ki pou sot laz 16 an, ki pou bezwen retenir sa, me zot napa en progranm pour sa bann zanfan ki sot. Petet konman manm Lasanble, ki ou krwar zot kapab fer dan limedya pour petet take up en pe sa bann challenge ki eksepsyonnel i annan? Ki nou pou bezwen fer, nou bezwen antre an konsiltasyon avek Minister Ledikasyon pour nou regarde, mon panse kekfwa kestyon i pa pou donn nou sa bataz pour nou kapab fini trash out tou bann problenm ki nou'n dekouver. Petet pour nou ganny en rankont avek Minis, avek sa bann teachers, pour nou kapab met sa bann defi devan e regarde ki mannyer nou pou sirmonte. Heidi Francourt, direktris lekol eksepsyonnel, in dekrir sa vizit konman en bon keksoz. At least bann dimoun ki, kapab dir, up there, ki dan lalwa, ki pe diskit bann keksoz pertinan, pase, zot in ganny en view about nou lekol, ki about at least en part of it, akoz zot vizit pa ti sitan long, me selman at least zot in ganny en lide ki mannyer nou ete. Apre sa, group bann madanm dan Lasanble Nasyonal ti al rann en vizit kot sant pour bann zanfan avek problenm tande ki baze dan batiman ansyen lekol Maritim Mont Fleuri. Laba osi, sa group madanm in ganny sans enterakte avek bann etidyan e ansenyan e vwar ki sa bann zanfan i fer lo en baz toulezour. Ki nou'n dekouver se ki i annan en mank kordinasyon. Mank kordinasyon ant sa sant li menm li avek, mon kapab dir, early childhood oubyen kot lopital. Parski letan en zanfan i pas atraver postnatal li menm li, si i ganny dekouver laba ki i annan sa problenm sourd la li, i napa sa bon kordinasyon pour dir, be oke, sa zanfan nou bezwen fer son swivi e apre pour anvoy li la. E sa admisyon la li menm li, i pa pe ganny kordinen from lopital li menm li ek sa sant. Epi i napa sa polisi kler. Sa sitiasyon, sa mank kordinasyon, nou pou bezwen lyez direkteman kot lasante li menm li. Epi nou'n dekouver en lot problenm ki se ki i mank profesyonnel pour montre sign language. En keksoz ki nou ti ava wish, Mayeta, se ki ozordi dan nouvel lo TV, menm li nou ti ava wish nou ti ava ganny dimoun pe fer sign language letan news pe ganny lir. Parey nou war lo bann lasenn televizyon enternasyonal. Me i ankor annan sa mankman e se rezon pour sa, se ki napa ase profesyonnel. Direktris sa sant, Anita Gardner, in dir ki i vreman kontan ki'n annan sa vizit avek sa group madanm dan Lasanble Nasyonal. I azoute ki sa vizit in enn ki'n tro kourt pour zot kapab abord tou size ki zot ti ava anvi met devan. I pran en pe letan pour konpran en pti pe sistenm. Mon ti a kontan kekfwa pli tar nou ganny en lot rankont kot nou vreman eksplik byen. Akoz i napa zis kote lekol, wi, priyorite, me selman nou annan lezot servis ki nou annan la kot sant, kekfwa zot pa'n ganny letan pour pase pour nou regarde. Akoz sa i a fer ki, once ou'n konpran ki nou annan, ki kalite servis nou annan, sa i pou ed gouvernman, dan lesans ki zot pou fini konnen pour dir la, sel keksoz zot kapab fer, se zis ed nou, nou travay an kolaborasyon. Nou, nou'n fer sir ki nou'n met en kantite keksoz son fondasyon la, ki ti napa. Madanm Esparon i dir ki apre sa vizit ki zot in fer kot sa de lenstitisyon, zot pou fer en rapor pour soumet avek Lasanble. Demen, zofisye sorti Minister Finans e Oditer Zeneral pou reponn e donn klarifikasyon lo bann pwen konsern ki'n leve dan rapor spesyal Biro Oditer Zeneral lo FA4JR, sa progranm lasistans finansyel ki gouvernman ti donnen pandan letan COVID-19. Zot pou fer sa devan Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal. Sa sesyon pou konmans 10 er bomaten dan lasal kot bann komite Lasanble i zwenn e i pou an direk lo SBC 2 ek Radio Sesel. Bord Lotorite Lapes Sesel, SFA, in met a dispozisyon STC enn son warehouse Providence pour stok son bann komodite manze. Sa warehouse i 954 met kare. SFA pe lwe STC sa fasilite pour en peryod 2 an, me i pa pou bezwen pey lokasyon pour sa premye 6 mwan, Zilyet ziska Desanm. E sa a redwir son depans par 1.3 milyon roupi. Chairman Board SFA, Radley Weber, in dir dan en kominike ki zot in pran sa desizyon dan kad zefor pour ede redwir kou lavi dan pei. Sef Egzekitiv STC, Siana Bistoquet, in byen akeyir sa zes e in dir ki sa pou vreman soulaz STC. In osi fer remarke ki sa lespas i vreman sibstansyel e enportan, prenan kont nou sirkonstans ekonomik kot STC i bezwen enport gran kantite komodite pour nou sekirite alimanter. En delegasyon sorti Kenya ki dan pei lo en vizit 3 zour in zwenn avek Minis responsab pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, bomaten. Sa delegasyon isi pou aprann lo meyer zestyon pour lapes ton endistriyel e fason pli modern dan stokaz e azout valer avek pwason. Lendistri lapes, sirtou lo kote lapes ton endistriyel, i en domenn ki Sesel i annan bokou konesans e leksperyans. Se sa konesans menm ki'n anmenn en delegasyon Kenyen isi pour vin war kwa ki nou fer e pour zot kapab devlop zot prop lendistri lapes. Being primarily not having been in that business for a while, we said that as we build it, we need to know the expertise and we need to know how things are done. And we looked around and said, "Who can assist us in this?" And we decided that Seychelles, because of its experience and a long time dealing with tuna, would be a very good place, and of course them being our neighbors, and it would be a good place to come and benchmark and see what they do, so that as we build our factory, we anchor it on the methods in which Seychelles is doing, because Seychelles is a success. Sa delegasyon ti zwenn avek Minis responsab pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, bomaten, pour diskit lo zot plan e lo posibilite plis kolaborasyon ant le de pei. Zot in osi montre lentere dan plan zesyon lapes ki Sesel i servi pour kit son lendistri soutenab. En domenn spesifik ki sa delegasyon in dir zot anvi aprofondi ladan, se bann fasilite modern pour stokaz pwason e azout valer avek pwason. Chairman Central Common Cold Store, Peter Sinon, ti akonpanny zot kot Minis. We at the Central Common Cold Store, we have probably possibility down the line, whilst they get their act together, to be one of the suppliers of the fish. Our fish go as far as Ghana, as far as Ecuador, on the other side of the Atlantic. Seychelles fish travels that far. So they have learned that, and they think, well, we are neighbors, we'll come to our brothers to see what they are doing. We've been in the business for a long time, and see whether we can cooperate, collaborate, so that we can have win-win solutions together. Minis Ferrari in donn sa delegasyon son parol ki pli tar sa lannen i pou reponn lenvitasyon Prezidan Kenyatta pour al en vizit ofisyel Kenya pour diskit plis lo lendistri lapes. Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, DSTI, ansanm avek Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman ek Minister Ledikasyon, in lans dezyenm edisyon konpetisyon ouver lo inovasyon. Pour fer rapel, premye edisyon ti fer lannen pase pour zanfan primer ziska nivo liniversite pour trouv en solisyon pour COVID-19. Sa lannen, konpetisyon i ouver pour tou dimoun, son tenm i Solisyon pour Sanzman Klima. Sanzman klima i reprezant en gro defi e i en size pertinan pour Sesel konman en pti leta zil. Devlop solisyon inovatif kont sanzman klima i tit dezyenm edisyon konpetisyon ouver lo linovasyon. Se Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, STI, ansanm avek Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, ek Minister pour Ledikasyon ki'n lans sa konpetisyon. Linovasyon ki nou pou regarde ki regard bann laspe sosyal, nou apel sa linovasyon sosyal. Dan kominote, bann proze inovatif ki zot kapab propoze pour adres bann social issues. I annan osi dan sekter piblik. Savedir dan sekter piblik ki mannyer i annan bann proze ki adres sa tematik sanzman klima. I annan bann inovasyon ki disrupt, konmsi ki vini, i disrupt, parey nou kapab, en nouvo keksoz ki disrupt fason nou fer keksoz. Nou apel sa disruptive innovation. I annan grassroot sustainable innovation. Savedir bann inovasyon lo nivo kot i pa demann en kantite resours. Apre i annan frugal innovation, se osi bann inovasyon de baz kominoter sirtou, me ki optimiz bann resours ki nou servi pour adres problenm. Reverse innovation, savedir bann prosedir ki ede mitigate, kekfwa nou kapab dir, be ki mannyer nou kapab, dan process, mannyer nou prodwir keksoz dan manufacturing, dan, mon pa konnen, ki nou minimiz lefe, konnen, carbon emission. OK? I annan osi product, en prodwi ki osi reflekte sa ladaptasyon e mitigation climate change, open inclusive innovation, public sector innovation. Ofiramezir ki nou kominik ek bann partisipan, atraver bann lekol, piblik, e osi lo nou website, e osi bann call, nou pou gid zot pour zot kapab prepar zot proze. I annan bokou koze, bokou tapaz lo sanzman klima, e sa i en sans pour bann dimoun, bann zanfan osi, vin avek bann solisyon. E bann solisyon, parey zot pe dir, inovativ. E nou kapab share apre nou bann lide, why not share it enternasyonal, nou bann lide ki nou vin avek Sesel, e nou kapab ed bann lezot pei dan lemonn pour zot deal avek sanzman klima. Sa konpetisyon i ouver pour etidyan tou laz e manm piblik an zeneral. Pour plis lenformasyon, manm piblik i kapab vizit sit web www.dsti.sc oubyen pran kontak avek DSTI an servan sa bann kontak swivan. Airport Praslin ti fermen pour apepre 1 erdtan 36 minit yer, apre ki larou en avyon Zil Air ti pete letan sa avyon ti pe apoze. Sa lensidan ti ariv 5h31 apremidi e bann loperasyon domestik ti bezwen ganny sispann pandan sa letan. Lotorite Avyasyon Sivil i dir dan en kominike ki personn pa'n ganny okenn dimal pandan sa lensidan e ni avyon ni bann lenfrastriktir airport pa'n ganny andomaze. Sa larou ki ti pete ti ganny ranplase e sa avyon in retourn an servis. SCAA i dir airport ti reouver ver 7h17 aswar, apre ki bann zofisye ti'n fer lenspeksyon e deklar sa landrwa sof. Bonswar.